Malaysia menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa kedua yang digunakan oleh Asosiasi Negara Asia Tenggara atau ASEAN. Bahasa Cina dan bahasa Tamil dan bahasa Inggeris juga salah satu identiti Malaysia. Saya tak bagi pun. Baik. Jawablah, Arau. Jawab saja. Ya atau tidak. Pelbagai bahasa digunakan. Bahasa Melayu, bahasa Cina. Hari ini nampak orang yang menentang bahasa Malaysia di Saya tak menentang. Saya menghormati bahasa Malaysia. Sepatutnya kita jadi rakyat Malaysia. Ini penggunaan bahasa Melayu mesti diperketatkan. Kalau nak jadi warga negara, mesti ada sertifikat khusus bahasa Melayu. Dia kena pasal bahasa Melayu. Kita Malaysian, hari ini kita bukan buat pesta untuk bagi warga negara. Kita nak tunjuk kepada dunia bahawa kita tak kejam macam negara-negara lain. Kita tak sumpah depan siapa, apa benda yang ada di hadapan mata. Apakah dia anggap sumpah tu betul-betul dia menjui rukun negara. Saya ingat tiap-tiap orang ni mesti pasal rukun negara dan faham apa makna rukun negara supaya bila dia jadi rakyat Malaysia, dia ada sikap saling cinta menjadi ataupun dalam bahasa sosiologi dia panggil we feeling. Semangat kekitaan. Realitinya is you can hidup di Malaysia 10-20 tahun sebagai seorang expat contohnya and tidak perlu berbahasa Malaysia kerana segala-galanya disediakan dan dimudahkan dalam bahasa Inggeris, so there is no keperluan untuk berbahasa Malaysia, which I always feel is sayang. And kalau let's say lah seorang expat you hantar ke Malaysia 10 tahun dan you hantar ke Indonesia 10 tahun, di Indonesia expat itu akan berbahasa Indonesia. Nah ini bener banget nih, jadi intinya orang Indonesia yang tinggal di Malaysia itu kenapa suka keder sama bahasanya tuh bukan karena kita tuh benar-benar nggak ngerti conversationnya atau nggak pernah dengar sama sekali kosakatanya, bukan. Justru karena saking banyaknya kosakata yang sama tapi artinya tuh beda dikit atau mirip atau beda jauh. Kata cuti ini sempet bikin keder juga nih. Jadi pernah suatu saat gue jemput anak gue sekolah kan, terus dia bilang, "Bu, besok Ade cuti." Ade anak preschool profesional banget, di approve cutinya sama bosnya. Ade udah punya annual leave. Gitu dong, emak Indonesia bingung dong. Nah, kenapa bingung? Karena di Indonesia cuti itu definisinya umumnya itu adalah off day-nya karyawan yang di-provide dari company. Jadi company mengizinkan karyawan cuti sakit, cuti izin, cuti melahirkan, dan cuti lainnya. Kan kalau off day-nya itu adalah regular, bukan annual leave, itu kita nyebutnya adalah libur, bukan cuti. Libur lebaran, libur Natal, libur sekolah gitu. Jadi kita sebut. Jadi begitu, teman-teman di Malaysia mungkin menyebutkan off day regular sama off day annual leave tuh sama-sama cuti. Tapi kalau teman-teman di Indonesia menyebutkan off day regular adalah libur, menyebutkan off day annual leave adalah cuti. Gitu bedanya. Ataupun kosakata dalam kamus dewan mestilah bahasa tersebut tidak ada dalam bahasa Melayu. Maka boleh kita pinjam dari bahasa Inggeris, bahasa Tamil atau beberapa bahasa. Jadi perkataan ketimbang dah ada. Kemudian satu kepelikan juga berlaku. Ini ramai pelajar di sini. Saya Ulu dapat Terengganu. 2, 3 Ulu Terengganu. Saya tak ada masa. Sorry. Nak tanya penjelasan satu saja. Apa masalahnya dengan menggunakan bahasa Tamil dan bahasa Cina kalau itu adalah bahasa ibunda kita? Tak. Untuk betul-betul. Tak. Maksudnya Adakah ialah... perikatan nasional? Okey, duduk saya jawab. Tanya. Saya jawab. Duduk, saya jawab. Maksudnya ialah punca perpaduan ialah menggunakan satu bahasa. Tengok di Singapura, tengok di Indonesia. Jauh. Okey, saya pergi kepada satu kepelikan yang berlaku. Adakah Hulu Terengganu bermaksud menggunakan bahasa ibunda sendiri akan memecah belahkan masyarakat? Bukankah hakikatnya ramai anak-anak kita daripada kalangan orang Melayu masuk ke sekolah Tamil dan sekolah Cina? Maksud apa masa? Saya mohon penjelasan. Penjelasannya ialah untuk memadukan bangsa. Adanya perikatan nasional akan pecah belahkan kita. You masa bahas, you bahaslah. No, saya tanya penjelasan. Adakah Perikatan Nasional menentang bahasa Tamil dan bahasa Cina? Itu pendirian Perikatan Nasional. Dia bukan menteri. Saya minta menteri jawab. Bukan Jutun jawab. Bukan menteri. Tapi adakah itu pendirian Perikatan Nasional? Jawab. Kenapa menentang bahasa Tamil dan bahasa Cina? Kenapa? Bengong nak faham. Ini bengong nak faham. Yang betul, satu kepelikan juga. Saya terima 2-3 kepingkat. Majlis peluncuran. Jadi saya satu perkataan yang pelik. Majlis peluncuran kad kuasa. Majlis peluncuran pecah tanah. Dalam peluncuran ini saya mungkin pelajar ada di sini. Mungkin satu kepelikan. Kita menggunakan perkataan pelancaran. Peluncuran ini. Saya tanya penjelasan.
Bahasa tepuk Indonesia. atap. Jadi kalau kita menggunakan bahasa Bahasa Indonesia, tepuk atap boleh beri penjelasan. menunjukkan bahawa kita mengagung-agungkan Istilah bahasa tepuk atap boleh beri penjelasan. Yang Berhormat, Yang Berhormat mengganggu. Pintu belakang boleh bagi penjelasan. Tepuk atap atau pintu belakang. Jangan marah. Yang Berhormat, Jangan marah. biarkan Yang Berhormat Kudu Terengganu Ha. selesaikan. Dengar molek. Yutung, jangan buat tak faham. Dah lama jadi dewan. Silakan. Kecenderungan yang saya kira tidak sihatlah akhir-akhir ini ialah para pemimpin kita suka sangat mengambil istilah-istilah daripada Indonesia. Sudah tentu hasilannya dengan izin outcome-nya berbeza. Dan kita dapat lihat kan apa yang wujud di Indonesia dengan apa yang wujud di negara kita. Dewan Perwakilan Malaysia lagi ribut nih. Jadi yang terbaru ini ya, Dewan Perwakilan Malaysia ini sedang ribut dan kisruh. Wah, ada apa ini ya guys ya? Jadi Dewan Perwakilan Rakyat Malaysia ini ingin bahasa Melayu ini sebagai bahasa kesatuan Malaysia. Tetapi di etnis Cina menolak. Kemudian etnis India ataupun Tamil menolak. Akhirnya terjadi keributan guys. Wah, kok bisa ya? Langsung aja kita lihat videonya. Sebelum menonton video ini, jangan lupa klik dulu like, subscribe, dan klik tombol lonceng ya guys, agar kalian semuanya tahu informasi yang belum kalian tahu. Subscribe itu gratis guys, gratis. Oke, check it out. Menteri KPKT baru keluar berita. Betul. Sudah nyatakan tiada orang boleh larang kami Makan makanan lain pun no problem. Tapi identiti Malaysia tu kena ada. Biar datang ke Malaysia dan tengok ini Malaysia. Dia tak nak datang, ini ialah negara lain. Kalau kita pergi Korea, kan kawan tersebut tadi. Pergi Korea, kita ni Korea. Kalau pergi Jepun, ini Jepun, kita tahu. Tak pula mengurangkan apa tu pelancongan kalau kita tunjukkan identiti Malaysia. Malaysia mesti. Dan kita tahu bahawa orang nak tengok bahasa Malaysia. Bahasa Malaysia ni bahasa yang mudah dipelajari. Kenapa kita mesti nak tukar pula? Ini pelbagai bahasa, pelbagai budaya. Pelbagai itu ialah dalam arti kata pelaksanaan. Tapi dari segi undang-undang termaktub bahawa bahasa Malaysia adalah bahasa rasmi dan kita mesti menunjukkan identiti kita. Boleh celah, Arau. Adakah bahasa Cina dan bahasa Tamil juga salah satu identiti Malaysia? Ni itu kita dah tahu. Arau, kamu tak boleh jawab. Arau sudah jam lah. Arau sudah jam. Bahasa Cina dan bahasa Tamil dan bahasa Inggeris juga salah satu identiti Malaysia. Saya tak bagi pun. Baik. Jawablah Arau, jawab saja. Ya atau Jawab tidak. sajalah. Soalan senang. Ini identiti Malaysia, tetapi kena ingat kita kena patuh kepada undang-undang perlembagaan. Betul. Jadi pelbagai bahasa rasmi. dibenarkan. Perlembagaan Ini dia. 152. Hari ini nampak Betul, Arau, betul, orang yang betul. menentang bahasa Malaysia di Saya tak menentang. Saya menghormati bahasa Malaysia. Sepatutnya kita Menteri KPKT baru keluar berita. cintakan negara ini. Betul. Sudah nyatakan tiada orang boleh larang kami menggunakan bahasa. Arau Kampar dan juga Raup duduk. Saya duduk. Masa dah habis semua ramai. Saya nak last. Duduk. Perlembagaan bagi semua orang guna bahasa Melayu dan juga lain-lain bahasa. Duduk. Pengacau dia mengacau. Duduk. Landing. Arau habiskan tak akhir sekali. Okey. Saya ucap terima kasih kepada Tan Sri Pengerusi dan juga Menteri dan saya menyeru supaya rakyat Malaysia, marilah kita bersatu padu dengan pendekatan bahasa, seni, mematuhi undang-undang. Okey. Ni tak ada apa ni, dah jadi bergaduh kita sekarang. Okey. Kalau cuba nak mempertahankan sesuatu identiti. Mr. DIY, bahasa Melayu ke bahasa Inggeris? Kentucky Fried Chicken, bahasa Melayu ke bahasa Inggeris? Dan Kelantan tulis Kentucky Fried Chicken ke ayam goreng Kentucky? Sama saja. Itu Jadi nama siapa? khas Saya- lah. Tak kerti kalau- bahasa Melayu. kalau- Apa ini? Biadab, ini kurang ajar. Ini Taliban, ini biadab yang bertua. Memang kurang ajar. Ini Berhormat tak layak duduk sini. Something. What you want? You nak gaduh dengan saya? Ini time. Tanya saja. Kita duduk. You. Tidak ada sekolah Cina di Indonesia. Tidak ada sekolah Cina di Filipina. Tidak ada sekolah Cina di negeri Siam. Tidak ada di Burma. Tidak ada di Cambodia.
tidak ada di Vietnam, di Laos, tidak ada di Australia, tidak ada di England, tidak ada di New Zealand, tidak ada di Amerika, tidak ada di Kanada. Yang diadakan ialah di Malaysia dengan pembiayaan kerajaan sendiri. Setelah kita melihat video tadi ya, memang Dewan Perwakilan Rakyat Malaysia ini sedang adu argumen. Dari etnis Melayu ini menginginkan bahasa Melayu ini sebagai bahasa persatuan negara Malaysia. Tapi etnis Cina dan juga Tamil ini menolak dan mereka mengatakan bahwasanya bahasa Cina, bahasa Inggris dan juga bahasa Tamil ini juga sebagai identitas negara Malaysia. Nah, kok bisa ya? Nah, selain itu juga ternyata di Malaysia ini ada sekolah kebangsaan Cina. Wah, nah di negara lain tentunya belum ada yang seperti itu ya. Pasti sulit untuk membuat bahasa Melayu ini sebagai bahasa pemersatu negara Malaysia. Apalagi belum ada kejelasan tentang landasan hukum untuk wajib menggunakan bahasa Melayu di Malaysia. Tentunya berbeda jauh dengan negara Indonesia. Di negara Indonesia wajib menggunakan bahasa Indonesia. Itu sudah ada landasan hukum yang jelas. Di pasal 36 Undang-Undang Dasar 1945 sudah sangat jelas. Bahasa negara ialah bahasa Indonesia. Selain itu juga pada tanggal 28 Oktober 1928, ada Sumpah Pemuda. Ada 3 poin berkaitan dengan Sumpah Pemuda. Yang pertama, kami putra dan putri Indonesia mengaku bertumpah darah satu, tanah Indonesia. Kami putra dan putri Indonesia mengaku berbangsa satu, bangsa Indonesia. Kami putra dan putri Indonesia mengaku berbahasa satu, bahasa Indonesia. Jadi ada 3 poin. Tanah air Indonesia, berbangsa Indonesia, dan juga bahasa Indonesia. Kemudian yang kedua, warga negara Indonesia wajib berbangsa Indonesia. Jadi nggak ada bangsa Cina, bangsa Arab, bangsa India. Wajib berbangsa Indonesia. Kemudian poin yang ketiga, warga negara Indonesia wajib menggunakan bahasa Indonesia. Ini wajib, harus. Sesuai dengan pasal 36 Undang-Undang Dasar 1945. Sudah sangat jelas landasan hukumnya. Jadi, jika Malaysia ingin bahasa Melayu ini digunakan sebagai bahasa persatuan negara Malaysia, ya, harus ada landasan hukum yang jelas untuk mewajibkan warga negara Malaysia ini menggunakan bahasa Melayu. Mau etnis Cina kah? Mau etnis India kah? Mau etnis Bangladesh kah? Wajib menggunakan bahasa Malaysia tentunya. Tapi ini bakalan sulit diterapkan di Malaysia ya. Kenapa? Saya akan tunjukkan datanya. Jadi, di Malaysia ini penduduknya hanya 34 juta jiwa. Dan etnis Melayu 17 juta jiwa. Atau 50% dari populasi Malaysia. Dan yang lebih mencengangkan lagi, etnis Cina itu ada 7,8 juta jiwa. Atau 23% dari populasi Malaysia. Selain itu, ada Tamil 2,3 juta jiwa. Atau 7,1%. Dan Bumi Putra sebagai etnis asli Malaysia, seperti Sabah, Sarawak, dan lain-lain, itu ada 3,7 juta atau 11%. Hal itu berbanding jauh dengan yang ada di Indonesia. Indonesia memiliki jumlah penduduk 282 juta jiwa. Dan yang orang asli Indonesia itu ada 271 juta jiwa. Atau 96% dari total populasi warga negara Indonesia. Disusul oleh Cina, yaitu 10 juta jiwa, atau 3,8%. Jadi, jauh banget perbandingannya dengan yang ada di Malaysia. Malaysia, populasi orang Cina itu 23%. Di Indonesia itu hanya 3,8%. Kemudian, Arab dan juga India itu sangat sedikit ya populasinya. Hanya 100 ribuan orang aja. Selain itu juga di Indonesia, etnis Cina wajib menggunakan bahasa Indonesia. Untuk bahasa Indonesia bukan hanya digunakan di tempat umum, di tempat bekerja, di sekolahan, tapi juga digunakan di rumah-rumah ataupun di kompleks perkampungan, ataupun perumahan. Etnis Cina di negara Indonesia itu
tidak bisa menggunakan bahasa Mandarin. Karena memang etnis Cina di negara Indonesia itu sudah sangat nasionalis sekali. Kalian tanya aja lah ya, pada saat pertandingan tim nasional Indonesia versus Cina, mereka pilih siapa? Saya yakin seyakin-yakinnya, mereka pasti memilih untuk mendukung tim nasional Indonesia. Kenapa Indonesia tidak menggunakan bahasa Melayu? Karena etnis Melayu di Indonesia hanya 5 juta orang, 2% dari total populasi negara Indonesia. Sedangkan etnis Jawa itu ada 151 juta jiwa. Berarti 53% dari total populasi seluruh negara Indonesia. Wah, kan nggak mungkin kan kita pakai bahasa Melayu. Kenapa nggak kita pakai bahasa Jawa? Masyarakat Jawa lebih banyak, etnis Jawa lebih besar populasinya. Nah, makanya